un signor temolo molto bello veramente bello super combattente bella va che magra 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 troppo bella no trota mi sa niridea mi sa e allora mi sa niente da fare se non vengono su vedi che pesce c'è pesce c'è pesce c'è che non è un'attività grande si sembrava la più per una partita sembra la più grossa io mangio a monte leggermente a monte poi anticipo lascio vedi che lascio lascio che va un po sul fondo sento anche i sassi non ha un affario bellina niente di che è però già bellina ma che bello una riotta la stai scendendo ancora il panico se non vado a spiego se non sono bravo ma che bello bella faria bella faria ma porca miseria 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 Grazie No, non lo giuro Si, se vuoi che sia Ah, la tinca, no? Quella di ieri Ma questa è quella grossa Stamattina la piccola Ogni volta che arriva qua sotto a due metri E poi riparte Si, viene Ma c'è sta cazzo di corrente qua Venire, viene Continua ad andare lì Maledetta, maledetta Parca miseria, non riesco a fare la vinicola nella qualezza Non c'è Non c'è C'è anche il ramo Vaffanculo Posso alciare la canna Portala nel molle Eh, porta nel molle ma nel molle c'è anche arrivata E non riesco di più Non riesco a fare la canna lì Non si alza Bravo Hai fatto bene Si, si Albino Albino Segg Vedi? La vedi la Segg? No streamer Aspetta Aspetta che la trasferisco Aspetta grazie Non riuscirò Non riuscirò mai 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 Iribeotta Guarda che me la hai Guarda qua Ma schiaccio proprio Tanto per dare un'idea della misura Guarda la mano Pescetto Un pescetto Fide che pinne che ha Ma sarà anche un'iridea Ma cazzo che bella che è Madonna Una stiled Meravigliosa E perfetta Penso che li vogliono eliminare quei pesci lì Ti nasciamo sto toro E questo è veramente un toro Un matirato scemo Un matirato scemo Eh Si no veramente Ha delle pinne pazzesche Non ha un difetto Non ha un difetto Non ha un difetto Guarda che pancia Una spettacolo Una pala da buli Ma poi Solo Solo la forza che Sprigionava Che non si stacca da fondo Neanche morire Adesso è un po' Un po' brasata Ah Serge colpisce ancora Serge patinata colpisce Non è il protone di prima Ma non mi la metto Che cos'è? Oh una fariotta Bella colorata Bella Bella Bravo Vieni qua Eccolo Che bel colore Bel pesce Spettacolare Sprengi di colore Eccolo Ciao bella Qui è Figaro Quanti rifiuti Quante trote sbagliate Che fatica oggi Vengono fuori Ma saltano Saltano la mosca La mosca Questa è Incazzatissima Questa sarà un'altra videa Questa è un'altra videa Questa è un'altra videa Questa è un'altra videa Questa è un'altra videa Non giga come quella prima Ah vabbè Un bel pesce Questa corrente incazzatissimi questi pesci oh no un altro bello pesci veramente belli liberiamo una sì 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 guarda qua che panza che pin bellissima bellissima mamma mia quante sbagliate quante trovate sbagliate bu